Mais tout d'abord, le blocage des pistes de l'aéroport de Toulouse-Blagnac en fin de matinée, aujourd'hui par des salariés d'Airbus. 150 d'entre eux avaient préalablement tenu une assemblée générale devant l'usine de Saint-Martin-du-Touche. Cette mobilisation à l'appel de la CGT contre la filialisation de 2 usines françaises du groupe s'est donc finalement transformée, vous le voyez sur ces images, en manifestation sur les pistes. Le trafic a été interrompu peu après 11 h et jusqu'à 12h30. Et puis après une inspection des lieux, le feu vert a été donné pour la reprise du trafic. Pendant la durée de cette action, des passagers auraient été dirigés vers les aéroports régionaux.